Andua l'alena i est mei rossa, U s'esalà a beri cum al mons alla fontana, ma lei va e l'ost'escappant dins il manes. Persen qui de cento li post, Andua l'alena i est mei rossa, Perchè, u puessa sessi divers l'u regret, Persen che vus auti u l'ost perdue, Da son qu'u l'ost mei avu. Da che alp us ai rod lo solei, Cum che l'ona un'ei sunt li manià, Giustas e ceiras parei, U fō sunt sempar vostras celtas.